Tiprasa Accord je Delhi o thangwi bubagra soi khaimani, omo dati dati implementation khaina bagwi ek number point. Dui number point hwnkhe chini village council election tabuk sudu wngya kho. Omo twi chwng joto sio thanai 2016 o je village council election wngmani, omo bore wngya kho. Omono chini demand hwnkhe dati dati no jate village council election ma khai wngthung ebo ma khainai, omono twi no. Tai tin number je tongmani hwnkhe point hwnkhe 125th Amendment Act o je bill no dati dati pass khaina bagwi Indian government no chwng koio. Tai omoni sathe sathe chini bubagra bo chini Tiprasa dophano teibo kuchuk saka karana bagwi bo onek process no chalu tongmani chwng joto sio. Tai tini o Lephunga block o simi ya deputation, sara Tripura o no joto RD block o deputation rwjagwi tongo. Jotono phan kwrak khe phunugwi rally ni madhyome chwng joto himbotok himlaino deputation rwjak tongo. O governor ni through theke jate Delhi o message sogwi wngthung je Tiprasa je satok pitok khai tongjakmani 70 bosor romwi bwswk kosto manwi tong, village council election wngya, omo rokno twi bwswk problem choli tong chini Tiprasa ni. Omo bagwino chini chok tai chini bubagra je chini hamkraini bagwi je bo chaitugwi tongo, bono chwng hai kheno ukluk twi phan ma rwlainai. Tai chwng sio bubagrano ekmatro borok je